kubwatia nigo kurigirigwa n'ebigori byonsi. Biyake gima omwanti omuliyeri abagepasene kyandize TV nebiro bindende tokumerana asomoro bilyo bwesabali yo boncherya astora betokumerana no moncherya bweli tukolerero oyora abeka gutumanya amange igoro yo boncherya bwaye mwanti muliyengo kwaligani bene elinde tabutosanga asobwamo gochakabona iga goika omwalya kundi nabakwenda gutobwate sense mwasisi mitandao asense mo ya Facebook Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net ilitirane Frida Kerubo yang tusange ase owa matyangira bageri gali abene kwaligania omoncherya bweli tukolya rero atumanye aiganga itore na kyakorokwa ende mboncherya kiboli abakora karibu sana Bwe mona asogo ikagaiga asa mabeta nkurukulisa nyaboke igaiga kurukunya mataro eduke yege kurukuna furniture and fittings pero kende eduke yega ningi kelia konya ekonie bintu byekibao ebitanda kimesa dining ebirobo sofa set nkoro store na kereza mpele byekibao kelia sikia gutumeka chibao ngonko ni mora seduke yega nkoni kugere kwa vile kongo tomanye duke yege kurukupuruna furnitures akintendelie keliga puruna nga iri arwete Korana ne chi initials chabana twachorete kuru Prudence na Nancy akekino montrabara akuminga obonchereri oboiga no bu agomete gunoro mwana mokeiga na wandara akuminga ndigo achagito obonchereri obotamanye ya bonchereri botari bwane lakini obo moiboli bono notore iga twes bono mutenete buna manager ya okay kena ya sense mo yago nko sikieli okorete ne related na mangana yo bonchereri Kolete kose kuru public health ngati kwenyore taso bonchereri obo obonchereri obo igaba igore na ubachagete bwana ne bakatobo bendere ko biri ko totebinga obonchereri obo igano obo moibori nabokora twae background yakaigo ngaibo achakerete ngibo achagete gosaye ko ibori tokanyora ngambo genderete Kwe wale tukanyora mboge enderete wara beire lakini mbasi bebe toje bikora sone chiba sana korwa sene tena ne mbasi tene sana lakini kera bacha gito bonchereri obo mwanga kioli bwa chagete Ugaigo bwachage bakorera semyaka 30 lakini leo bwachagete 2013 akiro goteba ngaga iga bachagete 2013 which means nga asinaroro na indi mubwatu bonchereri bonde buno obo bonchereri bonga bonchereri buno obo iga lakini boroga anao se boso eta unya bosongo okoro kumahogani opposite Falcon bona yakoro Shell akirikendo obobore town ni ndikeri bokonya Koni tole buna imerango tilo keyboard ebintu byose byechinyumba fittings chechinyumba okay ndichagarete moigoro bonde se town igari bokonye ibintu bune bitanda mu bwateranye byonse mukaranga ati amocha sense me ya embassy moigoro bonchire bondororo Etwaroche ngali bagandire gaiga nanda abantu nabange baraga nyororo abakorutsinse mu cya Kisumu Homa Bay na babuto kubumuragwa Kirikende town bagandi arengo garanda na babukire ese town indi arengo lakini bono to bwato bondororo tugataka ko korosiri bagali nani ekero moigore tega igakirikende e customer yene ntangani ngakimwanyorete customer tangani nero no muorende na polete customer chinde asenge njata bete bintu tokorosiri ganebya ne chifundi chito ne chingia sana arabo gutumanya na no maite korosi bitande bigago se birobo ngoko baroseri Enteti maiti korosi lakini bono ngoja korigere ringanya komanya ntobwata chifundi yao baro bao karajoinari baro bakorosi bao bakoranda bao karakerere ntobwata bafundi bakera ina bakaba korosi
sofa set igo mubwata ababwatani akere sector ne bwate abantu bagokora imirimo ororo iga igaseduke iga naye bikoro musibati gusaba unchereria baroro na barugwa basibati bakorosi kabisa bitande biga into bwata oyomo nabandi bona nabasacha abandi kerekende ngakimo okonyora chifundi gocha konyora ifundi umaite korosi gento buneke iga gosoki gento buneke iga guikamurigireri ngana bwata ugumanyigete inu criteria keke irimo gutumika sokonyora chifundi ngotara torasi bakora base baberire gosasi baratarire uko boli tole customer kiri bashugurikeire kere gento keri bakorire ngo bakonsol tore before twachagaida okay ebinde biga bimwinde mokorosi ndoche ngambire tofauti ake kubwetkana nasi nabere ngotara bakorosi ibintu bune biga byekibao kerekende meteke ya mogotumeka sokorosi bitande bibi togo tumwe matekoro kumahogani no yondokoro kumvule ama ichonse tokoro usikongo chiro korosi Kenya okay kamete ya kurwa Kenya baka Kongo ne sabari entambe kigima ngaki mwakote mukamanya nga inere supply ne kuba supplier emeteyo korio gotara komanya mange kero gotaka gukora gento bako otaka gutwara ubumanyi na gutaka kumanya mono ikigekogera ikigekogera chake na ne kiragere ogenderere na ne mitokie bya biragere ogenderere mutu bono twatarire tugatara go Uganda go Kongo tukamanya kiba itina kiratokona mutachorerete emete ya kawaida ikigera nganera Kenya na bomoko yenyora raisi mugatebatiga mutumike mahogani gosengule emete ya kawaida totero na chibuluga mchi Cyprus abantu bachiangete chikomplent ningo konyora kurwa sabantu bagotaba nchiringiya gusina bokorosi byagenda byasabika bwango mbiri ko basenga kenta ebigango kobera birenga kentambe nane kero kwagurire igobono kwale bira ekikwagurire kerekende mwararo seti bintu gutumika emete ya kawaida mukara igo kichi customer chigukona guseni no abanyene mwagurite bintu mukararanga mbiri ko baira boya mtu araro seti na nentu agurete bune cyo gutumia umukabere nelingamu byarenge ko pali bya akijagarete tugataka kugenda isiko komanya emeteme ngao kirikinde njora tabyo mo nchumurigereria obuya bwo kugora tatebe bunege tanda akero siri no mote omahogani gosemvula omoto mahogani ni gosemvule ne indigenous trees emeterie kwa ase forest kwa mororo nani nemeteme ko chi hardwood nemekongu kero kwa gorire gente kyo tatabana ne gatanda kwagora igo kwarebire nkora nkomenya kire nandege komenya sana na kiye para twachorete okay akero kurgereria ne gasoro ngoro gusi abantu mbanchite gutumika ibinde bya mahogani tari mono nabate sana bona lakini bono nali bachakira abandi kerekende inkyo kurgereria keirerete nga abantu gutamanye obuya bwo gutumika ebintu birasi no mote omahogani mbarata kagokotara komanya ikosema teni nerorole mengao era basebe kobia kobwatete bemelingamo emekabiri ne Cyprus okay ingaki mogo karbono mwarete imite kurwa sense meri ya Kongo yekira na sense ya Kenya na heyo kwenda kuoyi ntato mino kwendoi basenga kiego karayikira naga igasibuna muriga ego to ikerarega takana ro kwenda buoyore tarega agwetera Uganda oendororo oirana oleta chibao kera chikirega abafundi bansa goshugurika kororana bake bakorosebe okay akirikinde ikikakenga nana na kige kuira emete yaba gwikira na sense ya Kenya kobrati singa kichiri yachire kuyo gosekara twakire sinugo cyari bategere na turire twaganiri kero twaganiri twagani bunabonaiga nabe kwira chibiki bere gwipata isato emanye gwika igwa mukora bamanyi mapema nga mutagete oda gose mukora enda gari mwaratara mwararire gose ukora atokere by the way ukora aborere chinga kichinde
nkora borere lakini tari mono nane nkora genda tore gari twara arora twamanya koreta gose nabo tukubata ibatu bekere gari batogeta. Okay. Ero base okonyoranga customer nera na ile customer yayo konyoranga agokore order kirikende inkyora tebe mwabete mukorigereri mukatwara enari ni gosogwa mategori gwange ora akero monte simi tote banguko ngaimire omwaka ne kibeso kikoganyemete onyore ngateiya oko narana koline customer na ndekero ko mwaka na chibes chaye biyekero muko igwanana oko igwanana kwanza na kumwimu bana kero mu igwana ri na bago ikakwigena kera kwegenira bono gende gyosikya ramba tabi gosera raba tabi na bango kore. Okay. Ekero mukurigereria chifundi cheno chinchere chikorosi ebinto nabo igo customer chene kera chikugora ngaki chigukwana igoro ye product limo korosi eba gotebe bintu beto ne biyabire nane ne quality ase bunare gabusi na bongega no barobire sana ibintu bikorosi webiya nane nko bari ganitoro mwensi toko bakaribisha mwensi motarege gakuru na furnitures more mwero lere bitobiro arero nane bakamubya. Okay. Customer chino ngati mogo chinyora customer cheto mbaro bangwete para baro le bintu bya bagoki bacha mbaro orie customer chirega ogandore to yonde igo na autobakia dai kirikinde ngokora mora advertisement ase chinsemo cha social media maybe bado ntora ikawukora agabu lakini bona se WhatsApp arango kora to lakini social media chinde bado. Okay. Kirikinde ngakia magori yebinte byare ekero kombe anali arosiri ne mitebune yakawede melingamo amagori ya nari igorake lakini okukwana nkoro no kuigwana ne customer mwaigwana buya nari igorake ko benete ya kawaida ngiye kogera ari igoro ase toko rusichi bao transport cost quality yomote na ebibinde bonse na production cost kirikende asokoranda chibaye chiga ningi kelimo gutumika estima ya kawaida gose technology kelimo gutumika estima togotumia net machine to wat machine chake raima chirichi chogo karakere bintu asivao to wate bon estima na togotumia Zeme yoko rando mate technology ne konya gukina na ndo konya rolenga na inu technology no konya ko advance kerkende ko ratu irani maiga ke go to manyenga machine kelimu achakerete mugakina gocha etu achakereta sokorana no koboko eri ya kawaida ya kare lakini bona ganto gwate machine gotumia stima na roto gotumia koranda kerkende ngiora kwanero buja bwe technology ase technology enya ase ubonchireli goja technology ni atokonyere sana ase ngencho kunyara toro goiterania gase ye bwango kobwa kora binarire kare to agatumire toteberande yo koboko kwira yare ngegeka korosino ne baye lakini bono igango iratolege kegeke ase ncho gotumire stie be machine ye stima korosie bichibai kwira tolenga kiempe ntaitugwa terega mutara soso mutimo kama kaiga to kwira nanta gutosanga mange ndimo no sana umwanchi umurigereria ni gotogenta gusanga imyomoro biri sabali yo bonchereria astagenta gusanga no monchereria nyagoke kora sense ne yiga ya embassy oyo gendete gutumanya igoro yo bokoreri bwabo kundi umwanchi umurigereria katara soso mutimo kama kaiga to skatanya yarangwira ntara sege kai kekere busyo elinde to gutosanga amanye. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Bona akiri cyane kiranga ni njye mbweta nayo bona ubwata akiri akagweta. Ayira to ndama kamwana ka arumana nete. Yani yonya ndinte teramu naboni ge kanisa nkanyegete ango inu moyo. Yakona kora ko mwana onde sago chika nayo ngende nkoyanda morale onye mwana ka kare koro ku Bruno Peter bono. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chingekero shomugusi. Nyangwe so ni ngenda dingo ko.
Na koire ritime. Kora nyore ngabi. Oretera abantu simanya gitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. Kera rituko rya Alamisi enseye monenusu ya Marogoba. Eki ngekero cy'umugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana amazi budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unadobona okwerega obunobukano obukano bwo agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'cyumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego kigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera Numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne muche mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero Omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mancho Maria Tankwali Ngeska Asentunda ya Kabiri Chingakaganta Gosanga Imemorobelio Wesabali iyo Boncherelia. Abakando tubate sense mwachichi mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Kondo kwenye tutala swaso mutimoko ntuwa kuligelia egati y'ebintu biri bigotumekwa ase eduke yega ya Pruna Furnitures erinda kweneka nga babiri bakorosia ebitanda ebirogo kinesa n'ebintu ebirere tokorda asense media tanganinga gotumeka bare emete ya mahogany gosemvule iyo kurukura kinse kiricesiko nabo igo yabakegukira naga sense media erinda kweneka nga nkorosi bare ebintu bikurinde ntiko manyanga ndinto kibiri naende bagotumeka ase okorosia ebintu bigabakone nabokora tomanya list mpinto kibiri mogo tumeka naenda apart from chibao chiri cha mahogany gosemvule Ntowata chi machine togotumia kune sandpaper center lakini cho wake sandpaper towata rota ni yoko veka maridadi kunaga amaridadi towata chi jigsaw screw towata jigsaw towata jikram ne chi machine tunde ase binto muna chirangi byo waka towata erangi korokulaito towata chikorokushela towata chikorokudark towata mahogany stain bullet stain towata ne smart ne screw ne binto bende okay ase binte bikwa bereko kwanera makento arabo karenga emetero nko ruchinse cyesiko moko rustimete na biro bino moko rusiko ruchinse cyesiko sina Kenya ga moko bara bino tokora ga Kenya ke ebibianse no bere Kenya chiba uchoka na chitoko rusenti cyesiko dai moko binyara ne ga embassy town mocho Nairobi Mombasa ko binyara tole Mombasa mocho Nairobi ko binyara tole na Busongo okay ekero kurigereria ga iga ase o mocho ga embassy akekende no mulka moko ni bintu bone biga gosemo bwate abanchire bande bakoni bintu bone biga abanchire bande baroro lakini bono bintu bwate bintu bire unique yakeyo asengi chiti design tokoros nechi baucho gutumia akekende baranyarenga oyo gocha kubole bintu biga obereka gotaragale semitanda oro ligento byakomogokia obaretere design lakini na kimo para nyoranga mabere mo wikirania amaganya ye customer ntowata chi fundi chi bwate skill chaigoro na nentinkwetera tole YouTube Facebook ebinkwetera baroro ko general skills tiabo aso korosi bona kene jon skill yo toretera na boto korosi okay igo design yende sintagetera bongo chambare tra mondo se na be korosi gu ntobwati mo chando ndo wense na design yotai okay akiri kuri rekero monta chiro gurire product atebe bunemesa
atagitemo mubuguriri mu mwikiri nyomba mwaye kirikinde ngokora muri deliveries a deliveries ntoranza gukora lakini bono muntu manyene nero kwirira ntora ikerase gukora deliveries lakini ntobwate umupango bo wekagabo amatukayale mutuga bwangwete okay akora tutebingo types y'ibintu birimo korose ngorosa assistance moye bitana ntobwate kere bitana ntobwate bitanda 5x6 4x6 6x6 ntobwate ne bitanda bya bana ne double decker Johnson ngorosto assistance moye timesa ntobwate timesa chi coffee table ntobwate ne chi dining na coffee stools na dining seats ntobwate ngorosto ne sofa okay ndeterende tutare masemo metera butara beto gukwanere ibintu ebyo wancho muri eta maitinga dining table nereri na meseri ya kawaida neri yeye nabo tukora tara ora tora kinga ekenga kige korokwa egasia enkere kieke elindo mwancho murigereria abe gakomanya kora tuchakiringo kurwa sensemendo kinga mubangete ibintu ebiga nsemeyo koraga ne chimese chioka okay aha Eriga nseme yiga chimese chikoro kuchi coffee table ne coffee stools chigana bogo tumia koragere na bogo tumia kobeka sitting room na bogo tumia uno konywe chai coffee tables aha kero nga kimo bibange tebo obuya bwoko bange ebintu bibya inega mboro byoko obuya bwoko banga iganko ikore ko binyora bwango na nenkoro role bwange design iliyo tagete aseverete display ne ya muhimu asekonserera ya wende wese aha tuchenga seseme yiga ndochenga ibintu mbirega yiga metinga kibikoro kuna boko manyo mwancho murigereria naro enseme yiga igane ya chi dining to wata dining tables to wata dining seats une yiga ne dining table ne dining seats enseme yiga ne ye enda ensomo yokoragere okay nindo cha aka material kale gaiga timeti gosenkwa pakuko gakwanera ritwa batogochaka aka material kale gaiga akabekira se dining seat aha kora gakwanera akakangara kiaka na ndenga asia energy yubana cheche chikoro kuchisitas gega no abantu bawisaransa nande chire ga soft ya sengencho abantu babe comfortable wisaransa lakini dali rasme material yega naboko tare material kale ndio tagete twakorosa jonero okay chi material chigana chiro chinga imogo chinyora echigango chinyora tole mono togo chinyora town ya Bosongo okay imobate duka specific mogo chimoyi wese Into echiduka nchirororo chinyinge lakini ende yonsi elio konyora ge kana boko gende yonyorete bwati boko gende next na boko nyora nyebwati okay mbiye kiborororo osimbiye ki umwanchi muri yari arabe gakonyora ekera arabe gakugura ebintu kurwa sedukega obu yaborororo mbolinga into watali golire discount nande ebintu byeito ngodumu bire garo kwa golire ngento tatabe bune coffee table yega kwagora igo kwali ebire asense moye coffee table tatabe ne dining ye kwagora ko last year igo kwali ebire sebe nale bono kwagendera mutu okay aha ebuna boncherire bonde bwensi nkonyorore challenges akirikinde inubuna aseduke yega ya kuna challenges kichiri mo konyora challenge ne chirororo nkenke lakini chiritwanyorire muno nelio konyora chiba uchinyinge nchiri gweka kuma buya wono kwanyora chance rekolete shida akiake yunero twanyorire so fast challenge nene atobezo kora matuka mange kyagara watebanga estima ngotumika mole estima atumetiri estima ko genda ngonyora mole chi delay sasa koro 7 bino ya delay sinchirororo ne challenge ndeneva ne estima kero ya chire chi machine chinde chiton chirororo konyora chiko yikere machine estima ko genda na koirana bono konyora ejunere challenge to wata sense moye estima na delay singo cha chirororo cha borga se customer estima ya chira senyo chobono bila estima to gokara kende yonse okay ngoba ko gwendera nganko bwatera na mole ne chifundi magaiga ndo chinga 7 byonse to kiri mwanchi muri gerera finished product atumeje sinaroro chifundi chiroro toratare torarigerere naro ngakibago korega asiabo wasina sanga omokoro simo manya korete product kerete no tokora seriga iga insaiga no tokoro seriga iga gose iga ari muinari korosa bagoska gochiorora iga mwancho murigereria ararorana na kibinte bitogukwanera no bikorose gukurwa sense meyiga erinda manya ngaki etari egento kelia tagete na bago chanyoro gokoreria rose rigugaige maseye bara okara tumanyanga abuna sense meyiga bono ngaske bago kwaratote banga kurunsaga ali gasnero bago kora
na giuruga iganki bagocha bakororo iga bona buna moro chabega ne chifundi cheito iga buna gaiga no koroseria chisite chiche birogo twata bachi dining no chikoroseri we iga bose kogotaka gintu kindi gyonse bune getanda na bokoroseri we iga iga bona no bagochi bakorera atutebe buna bona ikirugo ikiga gia dining kyabwatanira gukoru segari inki bagocha bagekorera ensemete finishing wacha yakoreru chisita chiri bune igere gaiga nere wacha yawe kugaiga e material bune igere gari na chichigo cha charoseli kugaiga kyabekwa kebono kyabe finished product iga bantu barororo baragu specifically barega se ogokora finishing to babwate bonsi abo gokora finishing abo gochaka buna kere kero kigo chaka mbaka buna gyokorera to bwata kero muntu ogo perform ga igo dari monto yo moko kero sibaka kiera twarora the end product ekero kurigereria amaguriye bintu ngo chara ikara chenja ino nabora nyarega amobwate chi customer chino chiri kinalete ligori ndiro standard kinalete atatebe na mwachire ko igo sine chibao anyale ngali ligori de onchirire kare kene ngati mogo chimwakora chi customer chino anchitama chi customer to bwate to tebambia muno chi customer to bwate ngwere ngo understand bali kero bachiri igana bato kubatebe ngatu anyolete ligori lya mentire kero to abatebiri lya mentire nabo bakuwancha bayigwa bora nabo bakuru chibas chiri cha ligori liri totagete kero lya mentire kero kende ngo update more chi customer chino ngaya chi product chi twalete tera undeye atoisa wake sabu yaito oikatora mental ligori yake nko batebitore na nenko manyabare nkwere nko understand bali abo bago kero banyolije igo na ni mama itebona buna uchumi sayere nko understand bali banchera na ndi bori akere na matukabo sionka imoganete goikerana tota kuigora chi branch chinde chinyinge na expand biashara yiga ko chinse mo chinyinge na komeka abantu bamanyenga biashara beito ne biyabire na de tubate bintebia toko bakaribisha sana indi chinge metungi nerere gaiga timaipie ne rimo kogorere erangi ekero mwakorire kwitumika ngai mo chamwira iganto kongo chato ne yo gutumia korosi ichi enye gutwara chirangi kero ya erire na bobono tokoneria abantu bagoti kubeka amache bali meja lina amache bagocha babeka igongo chimole mwara yoni mobwati west ndea nkonyorore nga amasene na rororo konyora kurukurekera mukoranda chibao naro atimeki naro ngai chi product chi kurororo ngai muko chamwachira amaseni bantongo chabale bagora kuna bali batugete chingoko mwana mwana batugete chingoko na bago chabagora kochigo chibekera abuna butwanya jet customer chine chinyinde anjira teyo mwanchire lyolesko oso mwanchu muligere yolesko gali obwatokoganya kugocha kugore product koruga iga prona ntona matabi giga no ka ase bintu byose bichibao nande karibu sana ase nje bintu bine bigo dumu kero kwagurire kwa rebire ne bintu bya karibu sana okora to chi discount na inunga kimokorite ni chi customer cheno anye customer yacha rero yagora guse ne coffee table ande twaruko gani maambio gocha kugora guse ne dining table igorire to naliri ko ba iko bamusamono ono terori golio kama tabege ntecho nani nkororari ebintu bito byose nebechibao tali una biri binde bikorosi gusko gali nechibod bacha bagote nechibao ebintu bito nechibao nani bonekero montaro liri negentekia ngota male sana atakeira ne asayu akikora twalite ni customer che kirkene njora tebya baonchirira mbale bale sko gali maybe bakonye ebintu bitali quality ngia njora abatebi elindo kwaniki ngobonchirire bwabongo gendera bole bali bonsi bakonye ebintu bitali bye quality chingia toko basaba moro seli abantu bane ebintu bye quality chingia nani nabo mokonyora chi customer chinyinge kera litoko abantu bango cyabali nka chifundi ne chinkora sana atimeti numwanya ko ewe order modile customer chera abarete mbero nabora nyore mate bintu birora birachangire modile koko wikiranye maganye ye customer kerekene ngati moko handle situation rucho
So far ntuntoranyora shida asaba chifundi sana mbali bakora ase ngintu notorega igana barobuchi chinza chinyinge eyo togocha kyagara chidile chaba sana nestima kobenda estima nero mutano mwenene na kyagara chifundi chia delay na barabara mbaka nyara bakora gasi ase ngintu stima te. Okay, ndiye bona sana asukusangana inte bimono sana mwanchu muri ile ko biri kugusangana inte ko toga cyage to moroberiga wikabona tekiro mailio nabasemere ko na kwabere go kwemanya amange gwetera omonserere bwo lifuliana ko mwanchu muri gwetera gabo nango ikera omoelio go kumurikira omoroberiga tumera nelitkolinde astra beto kumera na omonchu lionde elinde gusanga ase obwa meritrene Frida Kerubo enda gutwara uburiyelio bye Kaseni Kyandizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Bona akiri chene chirangai ni jembe tayo nayo bono gwata akiri akagwe. Ayira to ndama kamwana ka anu mwana na. Yani onya ndinte teramu naboni ge kanisa nkanyegete ango inu moyo. Yakona kora ko mwana onde sago chika nayo ngende nkwenda ka morale bwana. Onye mwana ka kare koro ku Bruno Peter bono. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko